Alléluia. Yaja nglam yekun yamukla amliki image de man. E kan tasi Israël nyamia. On jouait nyamek bli nglamo et omo et okla et bien Jésus Christ de maintenant. Nyamia atikba atikbli aistro akwasakla yo. On jamek bli obo ati mandima nglemolian esoke asasaye aswanyebo atingei que aswany mo asan oijo ebo bebo bitinde son mo sukhale otrambesu ma onjen betran Jésus de maintenant. Amen. Yamkra amleke kun Jésus Christ de maintenant. Ye kenga mo ifa kentitiza ke fuike kla ye yawa ye ebu enyamende yakunda isere ke likeba soin et soin yi foi ngosan ke sango yile inue isoni kesonyo yandere eo sango dile ndetemo tue ima kunu ekun ke c'est facile andeti i susule pensan ye ima ke be tikeli ke va kili foi insosu nyame sloto librin otike isol yeso yakuna ya bui ikpe andeti ikpe san ye ande esusu ekun de koti kinjikba ye efa ikanga nyamenda ikanga le oti sukhale sango ilende tremo tue imakun nyoke boagban flenkpeli likinga befa kikiri flua insosu no nyamia sulo toli blin wadi owa di do boué. Amen. Et quand Franco sake Tessalans kikri netrena ima blunisan fajema blumotwe. Wa aniamu ekloke ansi sango du benga beuli besu na anla boma ke benga belema likebo bifa beula gwasu bediensa afin il a fait ce que Jésus voulait hier okeni oma il a fait ce que nyamien ma benga bela fisu bobe wuli beni Jésus beba ania ndenga emi fama ike ikankri amu ke emi ba ebo enyi teosu esu duma mwa benga be wuli benyu ke beti ke sans kumpan bo beti ans gbengben ine bo beti nyamie yawe itele ke bekun emi bobo fi nyamie sulo sujra Christwe nga be wuli beke du mois enyu ici ke okoyo so enga enyi te osu nyamie wa mai eni be esu nyamie blenu ye ekopa emi yati ngolo ke okoyo so eni emi etra mandima isonti amfa ndenga kiki amuvingu wula. Amen. Ke fa kanisan sango ile netre mo tue imakun isu ye esu ebolibo ke bekpeli kekirinu inyonsunu insansunu inansu inusu insiensu ande eo insoso ande ejuli sosu ande tikpensan se enyame disu esu ekwenyinu oyegwengwen afie kuneke ndeso egwengwen ye nyam black asinganu nyamie boku krosan nyamie ojigali nyamie erisa dan ofamani imamu ye nde dan ngweli meni masomu iso ndesanze sadan ngweli meni mamu iso saso ye ebuya kundan kwengweni vyaso ye nke nyamie ndai oti nyamie ndai yoti ngwanio nyamie ndai oti surale itema sango ye fanu ywa bengamo bikangande anza benga beti bele sutie afi blebo esu tiso anza kengeso oti surale tankpa ofamaye. Hallelujah. E itrain e kangani Tessalonique ndetrena
emi ibale. Amen. Sango ye netema twa imakun ngeken oti Jésus ibale iunde. Afin ekukabo eti Christwe. Et like tema e basonu yo leke Jésus oba. Mais ça tema e bali me teole ya que Jésus oba. Afin Jésus oduma bali obali be boli be kuni o keni. Yeah, imojan bo owali ite mande e dwedwenyo. Wulema wuli ite nde ya Israel. Wulema wuli ite nde ya asonofo. Wulema wuli ite nde ele krole musu mesi satan so. Ite nde se ya fewesu besere nyame maye e dwedwenyo. Imoja inue timiwo. Imoja inue ngwanwo. Imoja inue fanga owo. Hallelujah. Okun wakama viesu okwali vie oma okeni. Esa Jésus moi keni ebo esu Jésus ba ela fisu se ewu e kenvie. Anza kusumai se ibalenju ofai ofako. Hallelujah. Seigneur otina ole ke etili nyame de na ole nyame de mo el fait et unique Jésus nyame de otikpa otrame. Et on que Jésus otikpa otrame. Et on que Jésus il dans tramui. Jésus il dans travail. Jésus il dans maraboum amu ma foi dans mon timi famu. Jésus il dans travail, il timi travail. Il tient et gasoli il sonne que maintenant. Et gasoli akamenu et gaso zeba menu et gaso musme satan ou non et gasoli a tremenu a trengamo satan et gasolo okun e bal Jésus si e bali ke e sike yo tin na olenyo yo ti timi fonyo yo tin gwono e te bali ke bali kusuma e oni sakpa afin balakamae afin Jésus comment wa comment dengbe ke bali e oni ke Jésus na olen o ti timi fo et on que Jésus na olen o ti ngwan et on que Jésus na olen o e twetwe. Hallelujah. Okun ekwe nyu ekun nyame mamu besike tekutuli Jésus on y a kotomole me bosmeje na Jésus wakande klebe ko vie di kan okun le nyame sulo ukwa njali o ma Jésus o furi boli beinte le o mini nyame blenu o kleke o li kakun kana yeso ko mo boli ka se seri iwon misisi ko ngokule sisele mfa mamu sembe sese mba ma famu ok Jésus won tekuju okonyamesu okani bakun kwenyo kwenso okonflanu okunjagu duli keboti na ole fwenti ndengo kani ina ojali akutomenyule be kalifwanu ko eunko na ole oma e kama dwedwele su e kama sukale su e kama timi ngofama ye musumi satan insu tu okun ekwenyo okun esike yo kama ofuri oli likakun orio likaso mo bole kaseke bebe la fi sukusumai o wa fabe na be kolovie o ma lo kole so eko wa fa nyo igirisu se ewuli bo be serie se eklai oko okun kenga iken oklike oba no afaye ko bai otoviemu ngwanu veme kusuma batuma bahu yo benga bana bahu me kusuma bien be dimwa benga mo be ngwanu be inte osu benyunu eleke ko bai benga be wulimu be ke biskonya mesu yo so ke kele kekenio okoko bai kukumain benga mo be ngwanu me kusuma otike wafanga iboboyi like menisu ngwa menisu azo meniusu moli ko abakusuma benga bongo ni mekusuma omma besuvie na beko yo okeke nyamesu kole mo be fa soke enlèvement ma le soke e que kolebo e koba e ko nyamesu. Hallelujah. Yo inyo sa yekuyo
ebe kan denye anza ebe tin denye o anza ama tendanga inyo sankunyo sana wumai o mosuko sa gulukusumai ache yo ye tetan kigri netrena imablu sam fadien mablu mo twen o klewa fa ngabo ifa iko iwon bengamo be wulimu be timwa ebo ente osumu enyunu hallelujah yeah nsami sincere que Jésus il balait yakunde ebo kemi tsambe ke tikeli twa insosunu que Jésus o asiensu ya o asiensu wa face yeah c'est que bien qu'on ait un amboso Abraham ole osuminde kasie so oy bengo dake ouba le coup 300 baba bato Abraham le kebe bali kalma se vacanza kebe bali iku obenu wa Abraham fait limimi ele ke nyamie ngolo okaji kosan obali Abraham nyon inyo so eku e on ka Jacob on sa kumbe jali num na tan soin on y ba kun on ba pli won sara misu akoma le kan va keni won so se won so Jacob oli wa boduma won nyamie an krali am kuni akrali ofinde ason Jacob kun ason Israël nyamion hallelujah et sensu est que Joseph koton besu kolika besko e ma satinu okun sakun otolibe on be jo kebe jo be ko be jakun jwe ko be jo ko ba nwe be kun ba nwe ka be tube ka be siri o be so ke be julo be transer bo be dirike ko fali pon mo bonu be tikeli ba nwe kanzu emien Jésus yo c'est que Jésus ke be tike fois il sosu Jésus wa pa tanga ibala ngo bain assume que Jésus de Nazareth ba simei ne so c'est Jésus so okati wa fa ou flé amen okati wa fa ou flé ikati so kusumai bebo betidiemu anta bebo obu so fa semani be wu so sanyo hallelujah amen hallelujah be wu iso sanyo yo be wu iso sanyo ye kenga e vakanisa Blabo be e mai satismo be koy. Srapku otolibe. Tan soy on bebe jolly. Senga kabe jobe koy. Ndena ulanyo kabe jobe koy. Akotomu be diakunjwe. Mais moi il tient go kande et on aime biblier non. Et kanu biblier. Otike sorti ma que Jésus be mi wa woman yes san vie wa to be kan asa bo su kan de fe kan asa ni be tu be pe be odo be pon be la ko to bo le ke be ndenga be ke o kele o to be kla no dan ni vi bo sauter o tu be c'est kusumai c'est passé que bo be o senu bo be la ti bo wine ça be sué so ça veut dire que ama ça ka mi wa wu be bukani ça veut dire be akanso oma be traba on ba so be wali ba julo ba ju quand be ko ba transer be soit didike et sous quand que Jésus que me dit que fois une sosunu Jésus au ascenso alléluia ya au ascenso a face oku nzo be la se panso yo ibo tu a face amen que be olmo be julo be suji sans so mo wa to ba tinu mo kan de fa klali be ba wa ba julo be su didike sans so divier o de sans so bo wa o ka be su simple bo o kan demande dan ye be fenti bakaji ke ni ansa o ma ba ju kan be call su mais tu dis que oh Jésus, quand on dit que Jésus de Nazareth, Jésus Nazareth frère, soin, on il n'ingembe ouais, il n'ingembe kachima, il dit que c'est que Jésus Christ, otisanu man, otisonde,
otititi okachima olenga me ole okwa kototo be menatili avança oni boy besi afanga bien pa yo besi ke di ole besi nyamende kan ole besi inzoin mo sene kozuma sanga mo atoba tinen i kabe nyau nenu na jo c'est la lenti tende ngati tika anza la lenti tika ngati tende c'est la lenti kan ngakeni anza la lenti keni ngati kan o makanya nyau nenu sai na yo sene wa fanga ke kunga kando efe mene ke kando efe sovio wa fanga mo ke kunga kande akwatama ke ngakan koti sovio sene kozuma kama be nyama na yinti be fele so sene Jésus soigne de Nazareth soigne que be fa bon be bain you va nga fa bon nu o ka ti mele o ki ba mo e so o mo ke be akoto me kuma be sike i so wa fa so be si yo na le ke be ko bien so ndé ko be fa so be pa bo be se ke yo se na ya ke mo na yinti be joma sangue bon yi o le foin ndé na le Jésus ma kwa yeso be tulo ba ko transer mais ça dit que wa fakman titi kumai ko na ko to me jain ko nya ko to me jain yo fakman ni o yo saka nyame ni o yo bunu o okunjo oli esi ola esuko erika atoi akando efeso e ajulo esu etielike we a fakman nye ko wa susiro amen wa fa ese passé wa sere o bunu iwa fangamo afo lesan ga Jésus fa bunu so mo ko bunu so iba mba ko bunu so ko bunu wa buso ku sene aniamu be trambalo trama ku be akuna so atike anze be ma wa tike be jo Jésus ko be kenken Jésus wa mli le nu ba unke kanzu bien amo be ba mo to le batinu be jo le bo kan de klebe kanzu be mi mo wuri ni o bien kanzu tiema ko kanden o e fe e diakunjwe e o ne biblie ni o kanzu yo o male nu ba nye mi wa fa tikun ba nye tendekun ba nye tikakun ba nye blekun ba nye okulekun se ngedi ke sango yo li anza ke ngoyo li o julibe o ma ba ke fa nu ke Jésus hallelujah kebe klele kanda akwa sifemu be akanga be asakwa o tabe lentima be ke fikun se blenga be si yo le ke yo amen ya eseke kebe tike fuwai isosunu Jésus oba ya ke kanga tesan ke green de trenna imablu sien o va je imablu mo twenu iwon aniamu ekloke ansi iwon ndeti won emi ibale yo ngeke ikungban yo le te kabe ko e ma so atiso ikungban eke ndeti won emi ibale emi so yo le Jésus yo o ma tindango o ma ndasu tindango we Jésus ibale itenga ete kwa sonue alléluia on te dit que ça veut pas la sonu di ko kun de onyani ko ba la sonu ikun jiri ko ba sonu ikun joli tu pa tete wosu o ba la sonu elejeje mo kun de onyani o ti ale fo e o ba sonu wa nyeun mo kun de onyani onyama juma o ba sonu wa nya juma di ko kun de onyani owu ma ba o ba sonu wa u ba di ko kun de onyani anza kusumai wa wate teme kale oba sonu be kale kun digo kunde onyani anza kuma onye bi onya bla oba sonu wanye digo kunde onyani sange yo konyeni soyi ofatake oko trasi afini ke ngato bali wanye se sanga tema oni soni ngba kelke kunde anye yi mbo item ete tile bete sunyamie mretenju ko kpakpakpangwe ekwasonu eko bojasi ekingramu etu ekpen esameye
yo le ke kule kuma ena nyeme yo le ke Jésus o faille était quoi sonio hallelujah yo était ma te quoi sonio mo o fatama ke anani kikrisu na inyosu kuma watu afo amen yo inyosu yo le emi ibale itema tesan kikri ndetrena imabuni san fajema mabuni mo twa ndeti wan emi ibale yo ma esie supa etie afi itie ngete owe emi ibale yo ti dambo wonyo yo ti kinginio se nya menu ninge ni anya emi ibale otike yaso nkole oyelingben yo emi ibale e wan aniamu ekroke ansisango sisango waju benga bewuli besango ju benga bewuli besu na amu la boma ke benga belema likebo befa beola befa bele ke fa la gwa su belensa afi ela fisuke Jésus wuli ye ocheni oui otina wole oma ela fisuke na mie mabenga bela fisu bo bewuli béni Jésus beba bengamo bewuli béni Jésus beba yo le beba face Jésus wan souko nko sesie quand je sesie mba ma femme souko nko sesie amon tranwle quand je sesie mba ma femme Jésus fanyo ndengo kan sanke o genoi yo kembeni yo ba yo a pas union et ciment sans fille aussi mais so kalimo joye so ka fo nyo so ka fo yaku so ka fo blanco o ka fo ya sans fille aussi mais c'est un si frère que Jésus oba amen yo c'est un que Jésus oba bengamo hallelujah benga be wulimu oni be ye beba yo ania ndenga emi famaike ekankle amu ka emi ba ebo enyi te osu esuduma mwa benga benyunu benga be wuli benyunu ka beti ka san ma bo beti ans bengbe ine bo beti nyamie yi awe iteleke bekun emi bobo fin nyame sulo sujra voilà donc Jésus ende ke va kande tiwe emi bale donc emi ke emi bai oyoli ke nsan Jésus ngesu min de ye ko bai i bale sonu oyoli ke nsan yo bale ikikri su yo ka beti ke sankun ma je que ti sankun ya nie yo ti kikinyo inyosu yo ba beti ans gbengben ine insansu kenyame ya wen okote yo pekun emi bobo finyame sulo sutra yo liken sanga ko ebe osudra irisu eti sankun ya nie inyosu eti ans gbengben ya nie insansu awen eti itele je que ko ninguém sansomu ni emi osudra yo liken sansoy ke eko unlei ni anwa fanga Jésus bai ke ko wa fanga Jésus bai ni ya nya sula fele ke ko wa fanga Jésus bai ni e kwase siun ke wa fanga Jésus bai e kwase egu nke so ba e kwa ko amen joli que Samson et bouya qu'on non blanc frère que le cri la voix la trompette je wa ole nous yon que ti sans coup iné que ti ans bengbe iné que ti nyame yawe itele amen yo ngable frère que mystère en sabo otifiawa
Josie balait otifiawa. Il dit que ce fille aussi mais. Alléluia. Otifiawa. C'est un nyami wan jo. Osko wo Sodome ni Gomorrhe. Iwania c'est un comme Kalema Abraham on son fatama. Un quand flanou Josie balait sans fils mais. Kadama nyame joklewo. Kadama asiofua. Kadama singole. Kadama asi sa fa famu. Kadama aisele akwasime. Josie tenga Josie bay nyame otasu ndake sans fisime. Sa imensio sans fisime. C'est un kusumai. You are fango fa bay. Nzoli go clé. Nama ekunko jo. Nama eso aflan kusuko wa. Nama kosesi un ye wa kenwae. Alléluia. Yeah. E fango we e fa sunzun Noé i blensu. Noé blensu. La nu unzwe o fema nyamasulo yo to. Sangenzwe o fia sembo yo olwa seigneur. Quand ils sont titititio. Le coup nyamien mon crosambe satin. Nyamien a bokasse. Ouan sa conseil satin wa dedans. Ma momi nyamien ma nunu asie. C'est un kusumai. Nkwa numa satemu na fasa pam fasanu nuno bemba. So ngoti ten yanu yo. So ngoti kpan nyakile. Oui, quand ils sont asiengasu kanzema sate oson oke na sangba ye oyo so samo afin nfave me wa sensu beti nyamie yi aja difwe. Alléluia. Beti nyamie ya aja difwe. Beti nyamie yi imamu na plevansa ka beti nyamie yi représentant kebe olay nyake nyamie olo osikebe wa. Donc ils sont sans me les fois nyame plesu que besoin o e que ben amele sa. So il ben pas besoin ni Satan wa femme et moi. Alléluia. Donc nyame plesu que ben pas besoin vivre le mot o plesu boy bobo o sasabe. I bobo o ijobe nu, i bo o kabe. O ma ble fois be ba. Yo no we plesu. Asia sufemu ba Satan ti. C'est que va canisa no ni aulo bele beti ma sovie. Nyame wa senso on no ni aulo. Nyame bon. Ma anu no sien. C'est kusumai. No way. Bobo bateau. Benga be ru bateau mu. Unzo dankpa wa to. Benga be ru bateau mu. Besuuma. Benga ba ru manu mu be wu. Jo. Oni be sasi nga be si oni bengula nga be si. Okun be calculer li ko fait on va faire ascension bo faju me soin i wala ngo wala nti be kaze manzo kun fina wa osujuma wa kebe obelele be nanana mele be ateke ke kuduli nzo kun fina so tolwa be no way on da kan e papa masu kebe welele ke fa akune ko eslele e na o me sole et quand l'homme ne me sommes au wali vous ne savez que c'est un bakun daolo au quoi doua au quoi il so que nous beau bateau ni be bubu ko beau bateau ni be genu ko beau bateau ni be fifi so lele afwe ablana Noé amon quand on vieli yo Noé babo on y ji on y wa sang on ne beji samon mais ça mo tchoy balu bateau. Nous allons commencer à toler. Nous allons toler, on nous dit, bé ou moi. Amen. Yo. Et on a sans coup. Il y a quelques sans coup. Il y a rien tel. Quelques sans coup, il parle. Nous avons que Josie, il parle. Et je dis que Josie parle, quand on parle, on est sans sang. Il reçoit et sans coup. Il y a rien. Il y a sous et anzik benme il y a rien. Il s'en sous
eti awe itele. Yo, sanku eti anye yang ken. Yesamke asio mosu be sate okunyamye ofali nowe. Otike sanku eti eti nowe blessu sanku ngabe ti anye soy yele nowe. Nowe olende kun yosukan. Il ne sonne que jour. Satan, ouais, dans. N'amien, on s'en nous satan, on s'en nous close, on nous samu. Sangue, on un jour. On nous ment sans pas mou. Sans terme, y'en nous bio. Ben abe satan terme, y'en nous bio. Ben abe ma vie mou, on nous m'abe. On m'a n'amien c'est moi, mi ne que jour. M'bobo bateau. Ben abe lu bateau no mou. Be souvent benga ba lo ba tonomu be wu yo le kenya me so o so atonzo dankun yo sanga tema nyamye nowe in den yo le be bless be bless su be nyamye den yo le okun sanga sankun nga be ti anyen yo le nowe I bless on nous sanga wa oti nowe ndeso. Anzo kono no ya jambo. Anzo kono ya lo no. Anzo kono ya solo lo. Mo ko tralo. Bon tanga no kan. Bo oti. Bo ofasu. Bo no bato. Olunu. Kan zenga toso tosei. Okumei onyangwa. Se kuzumai. Sanga mo jo. Ndenga no ke. Ntiri. Se fama su. Anze unwa novie kanze wato okun ikpabo nye ni nemu bobe lu enu ba wuma yo se no way iya lo no sankun se wavie se jije o jasolo iwa nenga mi unkani otina ore nenga mi ba kani otina ore se ngede unwa batonu owu donc ga iwa etiketi sankun ine. Donc, sans Noé bien sous, sans qu'on soit, sans gabe tine sur Noé. Amen. Amun ka un cloquant fait les sous. Comme me quoi nous là. Cloquant ba été mais il blesse sur nous fois un petit clognon. Qu'on s'en Sodome, qu'on s'en Gomorre. Ba ça terre. Ba ça telele. Cloquant be là. N'amia fire. Nous nous Sodomi Gomorre. Comment me blesse en tout, no blesse en tout cas, mes familles, bassa. En tout cas, mais au moins, il y a eu ce sang. Il tient ma belle fallait sans combattre ce que Noé. C'est un iblen à nous. En tout cas, Sodome, on est Gomorre. Comme Sony, c'est un clon, on a foin. Béyé, monsieur, ça tête non. Il y a un cas disant qu'on est. Quelque disant qu'on est. Yo, il est nous. En tout cas, on fallait sans qu'on on est né pour Sodome. On fait qu'on est né pour Gomorre. En tout cas, il est blessé sans nous. Béa béti que sans qu'on est né. Yo, béa béti avec candidat. N'a avec cani, ben avec façon. Yo, il blesse en main. Ben n'a avec candidat jo. Ça te wa dans wa. N'a mi wa am jaw klong aswa, am wo klong lo sulo. Ben abe façon sombe anye son sou be tinde abe kani be fasu be jasole be walimu ka si moja osukon be vie c'est ben ba fama sou c'est be tidio ba timo ba fama sou ba fitemamu iso samu be wulenyo. Amen. Yo andai esuminde Jésus balé. Et quoi son nous et me Jésus balé c'est que et ça yon que as que quand dans yon que distant kun iné et ça que sans kun so sans a tiné so yele wani afi no place yele noé so dans comme place yele sans yon a nyame na fait que ange classe moi na que ange ka be de amo afin que be wali mo be toli bien on so que l'autre il l'autre be mo l'autre be kan que l'autre l'autre amula ay mangamu et amundasi mabe lali
close ferme, be bali, bien l'autre, est-ce que la au ferme, JB, menbe là, y a quand tu besoin, que be là, ya somo, be bien ensemble là, que tu ya sama bain, be toli l'autre, be JB fité, mais enimbe là, na un somo, ba na a aussi, wa tobesu, sorti que anji, nga belende amu, be ça que ben bebe là, close ferme, close nga bele bejim, be lo mo. Yang anyo never beke ange l'anglais. Hallelujah. Yo, ya bling over no mind. But meu moins wa esate. But assuming that Jesus. Oh, you want emi ibale. Ka emi kada emi ibale wa ju. Kada emi wa façon wa ho. Wa eti sankun ianie. Ya sankun eti anie son woni. Mo lenin den de e usama. E kwa son so. Et tout est bien, et beau ditamu, et kanyamende, yo me kanga, tesan kikli, ndetena, ima blun sam, ima blun mokyanga ikba na enia. Inyosu, no eti, anzik bengbe, ine. Anzik bengbe so wani, yole Jésus-Christ. Amen. Hallelujah. Amonke Jésus. Nous avons que Jésus a été cloisant. Au Jésus kumbai oti nyamien. Blabo Jésus o lo oti ke Lazare wa torpake. Le Lazare wa auli. Ba se Lazare wa dikena. Lazare bali ke Lazare dulay. Yon be jio boy. Bien osu bon yon bien be ji. Comme je lis, Bible c'est que Jésus bali que Lazare fité. Dans Lazare wa fiti. Alors que Titi, quand Jésus se laisse, on comment que dans men que Lazare fiti, comment que soy Lazare a fiti. Moi tu connais ce que le son. Et qu'on fatake, blolong amol Lazare au long, Lazare au ti. Que Jésus pense Jésus a nié soy, au loulou il est tout du blolo, nous a tingé Lazare. Lazare tu n'as fiti. Alléluia. Yo, anye ngo Jésus nous, anye ngo Jésus nay, nan constant anion. Anye ngo Jésus nay, nyamie babo iya nyenyon. Ite mo jo. A un mois dans pita, Jésus gasoli, on met ça sous, il va dans les, on va dans les. Et que anye ngo Jésus nous, nan constant nion, nyamie iya nion. Figuier, mo ginay, Jésus ko didi oskot nya. Sans les mailles, tu veux dire, oh Julo, Manoasu, yon ko finde, na soukun, au rike, anie, ngo Jésus nous, na croissant nion, na mien, yi anion, que ti anjik bengben, yi anie, anjik bengben soin, yon le Jésus-Christ. Amen. Donc, yon, que ti sankun, yi anie. Bon, eti anj bengbe yanie. Bon, nyamie yawe okote. Emi osuba. Amen. Hallelujah. Hey yo. Eyi no wen ekwa enyu. Yole ke nyamie ngesuyen oye masa sukusuku. Along amonu sign. And how long I will sign? Ma lo sign. Ole manuk beng beng. Ole manuk beng beng. Alonti oti soti sukusuku. Moi trama lo sonsu. Ngaja so kenderia. Ngaja so siwa. Ngaja so kowa. Mok beng beng wanu. Hallelujah. Quelqu'un maintenant ça dit ça. Dieu m'a la petit aboye. C'est beng beng wanu. On l'a que ça qu'on nous allait. Mo sonso yeah au kande betier. Ma c'est un bébé yé midei. Ça alors sol ole mengo saka o saka père de famille c'est ça nous malonu alors tu suku moi nous alonu amen yo klok ngabe osa mo klosoy bengbe no su anza klosoy isu pengmenti nyon anza pengmenti san ndengan oviema kloson su amen ikpa mo membo quartier ngabe onu sai mon quartier soy. Et nous, bafle beng beng,
sorti sang au tiakloa en Dieu nous. Il tient même bon nemu ngabe koli kasani de ko tim ole ngo timwa okun be susu igiro mo be koli kai ole ngo timwa okun be susu amen jo nyamie il ngai se so ete mo se ka jo wa anji gben ok anji me soni se ngabe su gben yo le Jésus jo kenyamie otiso nyamie ngai suyen nyame osisi sakanga sa blabo ekanga famille foi mais nous bien vous avez Eli soin bible c'est que aka blessu be fali nyone dofamu mon prophète va be sei obwemnu ablenu c'est kusumai bimu asabe kai ngaso ngajumango didie nga osonsa oyesa jumango didie oyesa osonsa c'est vraiment Eli foi obumaka Eli soin osenya mien sinjali Eli soin oli wana kab bekande Eli soin odenye mamu donc que c'est quand il va c'est que un chimique beng donc il y a un beng soin dans Eli. Amen. Il dit Bible c'est que l'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. La Bible nous sort. Donc, quand il y a un cessier, oti nglonglo sa, oti niveau. Amen. Olé, c'est que mineur, prophète mineur, on dit que nous avons fait quand? Olé, nous avons fait dans. Amen. Et en bas, sans dire, sans violer, nous avons fait flali. Quand il me flali, que est pasteur. Au kanga bois maman. Amen. Sande, osre nyamien. Ça me dit au prophète des nations. Donc, il va forcer le tété, à faire drapeau, Amérique drapeau, ou ça nous, Amérique drapeau, ou ça nous, Japon, ou ça nous, voyez, n'y a pas de Japon, il y a pas oh France, yamina kale, ay masi, wa Amérique, ngok nyamia sumeme ibosuko. Amen. Afi, sanvier, nyame yike, nyame serike, ole kokungbe. Sanvier, nyame serike, oye katikusu bengbe. Sanvier, nyame yike, klokung wazaka ville, wa blovanzaka gouverneur, ville kusa, oye suk bengbe. Sanvier, nyame yike, mais Côte d'Ivoire, moi, je suis un président. C'est un pays qui c'est moi, il dit du ma côté président, c'est un pays qui c'est moi, dit du ma côté ça a dit du mal, que atikok ben mesai osema ale me so fanga ale so mie ale so nglele okonye du mal wa suku alléluia donc ça veut dire me yidi ke oye klokngme oye klokngme okun won sué me mo su pengme nyame yi sanbe ke oye kache su pengme okun osu klokngme nyame yi ke oye kache su pengme okun aye vilu mo su pengme ole so fanga ole so nglele nyame fleso osema iteli nyame wa suku le ngole alléluia yo bravo fleke prophète mineur prophète majeur amen yo prophète mineur ils sont prophètes somme
yo nga mo be fa be fiali ablenu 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 ok be souk ben ben c'est que prophète majeur yo le Eli c'est nga be ou monto nyamie wa we kun ban ngo Eli nu nyamo ya kun ba so yo ben nga menu vion ite mo oyema ploanion ite mo oyema suku nion prophète majeur yo le ka jo kak pasa kun ko jusa ka bla kun ko jusan sanga nyame so ayo ma saka mesie sukpa ande mpasa nyon kuti prophète majeur kuti prophète mineur en c'est vacan il va nous c'est que kuti prophète quand on kuti prophète prophète dans amen donc quand il y a au sang nous on met quel donc prophète quand on est prophète mineur on les quel et quel son on conseille nyamien ça m'a guédoué et quel son on fait sacré clé mou et quel son on va on ça à la ningemu on ti quel nyamia ngo prophète nganu ikngano nous vions amen okun prophète majeur foi nous sommes un prophète dans les candélés il a oublié oh nyamien denu non en tout cas nyamien den o duma kansieli en tout cas nyamien den o boka siesu amen maintenant que prophète majeur sont au bain quel est un prophète mineur nelin on croit so qui quel est bébé c'est un oleku mon prophète mineur on les mais c'est que jo prophète mineur son on croit quel allié n'aime quoi quel allié alors n'aime quoi créer à la savier bon on croit c'est que mais c'est que à son hein mobla oh aouma bain a fouet ballon a on zéouba oui on croit ils sont en zénia ma SSU a fin mais soit quelqu'un quand est au noir mais ouais à son noin n'deve soit bang à nous besoin c'est que be toi nyamien on pratique sur on fait leçon on dit que ça va pas besoin jumu nyamien on va bosu clé sangé prophète majeur nyamien de ngoti fiawa nyamien de sanga nyamien osuyo bo nyamien denu anze sanga nyamien o ayo bo nyamien denu nyamien idajale boti ngwa jajale nyamien idajale boti sambe dele jajale foi au prophète majeur hier au famille yo ite man sanvier o le tele o kamende sambe gwegwe anzo prier sambe gwegwe se nyamene ngabe yiru gwe so ti fia mu kwa yi man so c'est un prophète majeur les foi nglen yo oyenion sango ti fia wa fanga mo nyame fa descend boti nyame oyidu fa clé na manya mesren de hallelujah na manya mesren de c'est que ça fa somu ye nyame oyidu o fa clé non yo ça que prophète majeur non yo il se prophète majeur somu ben avec kabe ti anieku tele mais que ko ti sanku ya nie bon eti ange gbengbe ya nie bon eti nyame ya we tele ni emi o balé yeah vrai que sans kun ya nie il s'en soigne dans le prophète majeur so amen maintenant quand va connaître nyamie d'accord Jésus o ti nyamie Jésus o ti croissant on m'a aniengo Jésus nous o ti nyamie yanie sanga bleka sengano bo Jésus o bain aniengo Jésus nous o fa olay sanu
Amen. Et on a côté sans con i anie. Boy ti ange i anie. Boy ti nyamia i awe i tele ni emi osuba. Alléluia. Donc prophète majeur d'abord et kende soy. Otika il y a foin. Blengama wa du oti blessu nyamesran. Oti blessu sran. Oti ke nowe sa. Sangamo ndengo kain otie iso sta soy onyangwa. Mais sangamo o fama su iso sta soy oti mnifwe. Alléluia. Et moi ma ekingayeku. Moi afin et la physique t'es en train d'être na imabru na. Et moi afin et la physique Jésus wuli ye okeni. Oma et la physique nyamie ma benga be la fi isubo be wuli béni Jésus beba. Anya ndenga emi fama ike ekankre amu. Ka emi ba ebo enyi ta osu esu duma moi benga be wuli benyo. Ka beti ke sankuma bo beti ans mengme ine bo beti nyamie iyawe iteleke bekun emi finya meslo osu gra. Alléluia. Yo etiri adme aun sans yanye eti sans kumale. Donc c'est un ebola pour les camps. Et c'est que jour quand on dit pas kanza emi balé. Mais si que kana emi Jésus-Christ ou abai otuma oblé sans kun. Bon sans son il y a le prophète majeur. Bon sans son nama gwegwele kumba. Nama trejile kumba. Alors nama aolansa ule kumba. Sange sa ngoti ndenga oti ngwande jajale nganye me wa jaja ofama krosan na krosan nyangwa krosan nyankwale krosan jala je iso sasomu obeti fiawa bibu nu iso sasomu yes sanson na mien oyi nu kle. Amen. Hallelujah. Kenya me okoyi nu kle yi ekokle yi bo osu kan de somu ils sont des so yo onyangienio. Ils sont des somu eti ngwandenio. Amen. Donc quand Jésus blenga onuyen afin kana nyamie wa fe i si wa gra eli blessu odma fa eli ba eli joli. Kana nyamie wa wo Sodom Gomanu ofa sambali. Kana nyamie wanunu men ofa noe bali nyame fasa ofa fuma krosan kana nyame esakun ofe ijanu san ofa ba. Amen. Président ko son président kana président wa ban klokusu ofe ijanu san fa ba na aseke nyame wo. Donc kana nyame wa ban wa fa imam wa fa o ofe ijanu san ofa ba ijanu san so ya o kenke Kaiko tisan kun yanie. Amen. Donc quand Jésus sounya mien, be soumi de Jésus balé, o tingi pas que et si il dans le sang. Sans on fait pas bon que petit prophète majeur ça. On fait bali que wa yinde men clé. O yi sa fi men clé, yo fa que me kunde non. E kunde e sun sa so me wole. Alléluia. Et moi ekoti sans kun iné. Ba eti ans bengbe ine. Amen. Ania kem bakanza. Iwa eti metis sans kunne. Donc ati ans bengbe ine. Quand moi ekan Bible nous. Bible c'est que Jacob oli que okunde nyamien. Kon li wa un ange. Bibi un ange. Encore un ange soigne. On sait que ça va ramasser à comment.
On be brili. Un jour, c'est quand on sait, on sent Jacob. On sait, on va demain. Bible fait ange. Alléluia. C'est que va quand ça, cloisonnement. Amen. Seigneur, on a quoi le Sodome, quoi le Gomorre. Bible fait ange. C'est un coup de main, cloisonnement. Avec un vacances, c'est petit, il y a la casse, il y a le sloy. Ange me au long, ben de wanti sien, il est fouin, ange n'a belle de amour. C'est un gars qui a un goué. N'a pas eu ce dame gomo là, croissant, c'est un me fait ange. Moi tio, il y a que n'a pas fait que vie, un gouan, l'ikengamo, Jésus nous, n'a mieux au falloir libérer nous. Amen. On dit que anié ngama o Jésus nous o benu. Angatema kabe bali. Betin sang. Ku benu Jésus Abraham kale fleke emi. Yo le ke wa kekba. Abraham ko kela lien. En ko o lansamu o ti aniekun, o ti sotiti. Aniengo tikumai. Ça c'est un cas bien digne mignon. Mien sous canet clon mi na mien. Mi mange qu'on a sien. Mien dans clonion. Le coup d'ouli Abraham tile sans sang. Bébé bae. Bébé dulé. Coulien ko oelike. Kon beko ko alei. Anya ngoti ikumbai yango tititi. O mo se ke mimi. Je vois que écoute ti sans kun. Il y a rien. Donc, et ange bengbe, il y a rien. Il y a le cas jour. Il y a bien besoin. On façon con. Quand Josia baille, on façon con. On fable main, même moins, on fable main. On constate sur un croissant. On quand y a mende. On y a mis ticket y a mende sous. On fait clé. Y a mis ngoti ngwande, ngoti fiawa. Bon comme ça me sime ngoti fiawa. Maman sur la filet. Boti fiawa, mon zisran, boti fiawa, bokati saim, nyame ofa ola ngwe nu, kokan, croissant en soukan, croissant en soukan, croissant en soukan. Parce que nyame mani o préparé, nyame ti, o kumble kuwa ju, o kunyame bo fe bo ya nie, ngosa ke anzik ben ngosa ke Jésus, il y a nie, ofa ole nu, que personne ko ju soim, ko ole nu soim, sans so bo ticket, andi ça. Il n'y a pas de non croissant pour motiquer Jésus au soukan. Il était un jour. Que tu sens pour il y a rien. Bon, en ce moment, il y a rien. Voilà. Alléluia. Tout n'a que ça, non, bédiwa. Alléluia. Donc, on dit que ça, on y a c'est série. Oh, c'est série. Oh, c'est série. Ouf là, nous, quoi, il dort. On dit que il y a rien. Il y a rien. C'est un plan qu'on a dû. Jésus, on fait, boy, Jésus, a rien. On fait, nous. On m'a dit que Seigneur, notre croissant n'y est point, c'est que Jésus, il y a néant. Il doit dire qu'il n'y a pas, qu'il se saigne. Maintenant, il s'en sous, on va faire la trompette. Nous avons émis, écoute, émis, Yahweh, il télé, ni émis, au soudra. Écoute, Jésus, Yahweh, il télé, dit émis, soudra. Awe ngo tele be fwe e oklokusu okwenia eti awe ku tele anza ko eti ke be bokle anza be black pum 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 anza ko be fitasi fe prrr ko manto bling ke ngwe be so atinde ku alléluia be so atinde ku o man de ngai tilen e va se si un e pasuma awe aucun que en samou que allait soit toi. Amen. Donc Jésus quand bain o sans sang non aba il reçoit on met sans coup mais etianien il n'y a sous Jésus boyanien comme ça que ange Jésus tianien comme Jésus anien on parle nous on m'enseigne de on na croissant de compte oti nyamie boinde oku insansu eti nyamie Yahweh itele nyamie itele be le fwe ya que sans
Gagna mien, on fait ya nie, on fait le nous. N'dengo quand a fait ouvre nous, on te consigne. Ignosu, Josiane, on couille sans son de aucun essai, de so effacer si afin aller au soit. Amen. On m'a aussi scellé. Afin mounia, la équation, c'est un coup de main, équation c'est maillon. Il y a quelqu'un qui a mis sous collaborateur et kingi. Amen. C'est que Jésus a pas eu mon voix, au croyant d'être dans pas. Afin, au taille kingi, et qu'on a que au bravo, c'est un blabo. Blabo, sans son corps, écoute, ça s'en est. Écoute, un zip, mais y a Seigneur, nous avons une saison qui est dit, et qu'on puisse se mettre là. Une saison qui est dit, et face à Dieu. Une saison qui est dit, l'allié. Mais c'est que nous avons ça guay anyangwa nambotekle na nonzan nambotekle ça bekenle et botekle et nonzan et kengwe ça on kan clé ça on kan cléon alléluia oku ndengamo kotike nyame bible su ndenga kan otike iboya tini osu pefa kan mais moi namu wa nam botekle namu wa non, nous avons que bebo et moi, et ça tissou. Anye kumba soy, y'a eu d'union. Quand il y a Bible c'est que je besoin, quand vous tiens, que bien sûr, quand il y a éclat, nous, et on n'aime plus plier. Amen. Yo, c'est un chic bing bing. On fait un nien, on fait la croissance, nous. Dans cette croissance, soy, on soukant bien d'un, on n'aime plus plier. On m'a connu un bible soin. Nasra, yo se wake, ya ki wale, ya akio. Nasra, yo se ke, a tekrebole, ya akio. Nasra, yo se ke, na yenga, ya akilo. Ata fi, a wike, kanzu obobo ngawe, ati ngwamba, kanzu ati kingi, kanzu ati nyemesuba, oma, ndeso kati la ande ngabe kain, oto, o nesu, c'est que quand auto okano on est biblio on m'a tout mais akala kundo akwa sou akunga soule alléluia donc il s'en sou oema croissant agneso ema croissant au session croissant au minde Jésus croissant au katinzouin croissant au akuna papamu croissant au sikekan zou Jésus ba sikoba on convie alléluia Manyamien au kai Jésus idumano que iwaka ni etinyamien I awe itele di emi osuba que emi bain que emi ba mo kan de soy bo e dia kunjwe e fa sesi ehun e fa ka chinzwe oku senye quel li consenso quel Jésus ko li consenso ye obanyo oku li consenso non Namien otie nyame tike akunda su amunia la Jésus bo oti Jésus ok amende ok andrano ok le kunle bele bien voilà Seigneur mena akai yen Seigneur alléluia et quoi tike be akunda su be ole le que Jésus ou sa kosan iwan jo amuwa wonyo le mi be won ve me won ati Jean Baptiste ve me won ati nyame no ejofo Dimati Jérémie, il a un bon mouli à moi, on mi. Pierre d'Assoli, il a dit, Messia, Tigna, Mien, on soit Iwa, Ati Christ. Jésus, un jour, Pierre, au coup de joie, à Diaconjoué, à fin, non croissant, il y a quelqu'un qui voit. Miss Mimo, il y a un soir, il y a une qui voit. Alléluia. Donc, que n'a mieux soin. Quand emi y a nie soin olé mo osui joy oku ko te otike sa me sucré amen la lien e kwa sonu e ko transa tout ok be kanden ok eti nusa eti sponsor e sponsor ok esu baro itiema
que parlo et faya. Que parlo et un tim lawa. Et tu crois que non, n'a bien que mitio canyon. Bien à pomi, bien à ça. Et que tout ça. Sangue. C'est emi ya nie. O croissant nous. Na croissant kandei. Kende so okoi. Otomotinu. C'est otokanu. Kotokanu obolo piai. Oyi sanu ofa kroyeku. Alléluia. Omoka tilei oboka tinde soy ni oklano ni savie mumbe olo ni otiketi kesu kreo no tikesi kreo no tikesi kreo tikende sa kenlei otike essensa makabe befa oko otosinu odie vlan otonu odie vlan otonu odie vlan. Alléluia. Je ka tinde soy kotokano wakpaja kotokano wakpaja omoko paja so ni obon kaolei ni saviemu nyamie de anto bon guan ni otiko ni nyame yi nu va creo ko yi nu creo hadia kundwe ya tukpe ke akwalo ala amiansi ka kwalo adia kundwe kanzama so bon le bo ndekalo kama okpolo so bo nso mo pelei obolu piai onwun no okla no omo tiki service va creo eku ka ko aike ba mo ba ko nyame na ko le fait dans amen. Hallelujah. Yeah. Quand on sort, on compte 500. Bon, nyame bon, on tike sous clé. Il sous, on y a les nyame par essuie, ils n'y sous, on les Satan, ils s'en sous, on les babo. Alléluia. Donc comme tike foi, ils sont sous nous. Yeah, et où ça au mensonge. Comme tike foi, ils sont sous nous. Assez, nyame soit obli. Yole ke nyamie o wa sensua nyamie o wa sensua o suengwe nyamie wa fe iya nie nyamie fa krosanku on be sukande nyamie fa krosanku o su nyamie na nkle nyamie wa fe anie wa fa lo sanu nyamie o siji o fa ngebo nyamie o fati o fa satan o fati parce que mamu be fa beti o siji nu o kle ko ke so oni fa nyamie iwa we o wa sensu nyamie ikusa wa sensu nyamie o asiansu osukane pe mamu. Alléluia. Ite makabeti ke fa isosu nyame so to bli senga asiansu ati wo hosanna. Alléluia. Iwa o kleke o kleke san won yo le nyamie o tikirisu inyosu won le satan insansu won le bobo ngeti nyame mamu. Amen. Yo iwe kikisu moi les nyamien afi nyamien nge sui plage esi na me esi nyamien ke otikbli na esi ke otiadudwa na esi ke okasaplayo na esi ke otimandima senga me esi nyamien afango fati plage esi. Amen. Yo ke beli ke va kifwa isosunu ya isa so ngla o isa so pa angle clénion moi les nyamien je de traînant il a donné ça, a donné na, a donné nous, a donné ciel, Jésus quand on dit blanc, blâmer Samarie blanc, beaucoup quoi aller. Il y a mien oti aolianu nike, aolianu sang, ça on suit, mon suit aolianu, alléluia. Donc il y a mien oti aolianu, amen. Il y a mien oti aolianu. On est mien. Hallelujah. Namiet ochaola nike. Beuni me beumeni beima. Amen. Beumeni beima. Pratiquement si. Et on le nyamie. On le Satan et on le roi. Amen. Ya Bible moi Jean est notre con. Il m'a con, va dire ma blou. Au commencement était la parole. Jean, notre con. Il y a un la insina nyamie
abo ninge bejilebo ndeni nyamie beole nde sonti nyamie oni nyamie beole lala ye nyamie ma ojili ninge kula like finu male bo ne ye ojidio isanuye ngwan sonti ke biasa oma sam be wasi ye ikbajale bajak lika boti aus si nu ausi okleme nyame sumeni bien kun be flei zan be fleke zan obalike like bo masan be wase inde kale na sambe kula be lafi nyame su inde sonti na yi baboye oti like bo ma sambe be wase nyon sange obali like so inde kale like so yema san be wase sakba ke obali menu oma sambe kula be asi o me nulala yenya miema ojiri menio sange mefem basimei obeli bobo ivlenu baumei sange inde de sange be kula nga be soli inu bo be lafi su oma be kakiri nyamie wa amen. Donc nyamie oti aolansan bekun ke kwasonu et nyamie oni Jésus wa fanga be nyame fati e umei Jésus woti nyamie wa c'est que Jésus nyamie c'est que Jésus dit nyamie wa jo que edu nyame sonyo Jésus otie nyame otie amen. Ya bibi wa tanga dulo famille bien tikumba so on transforme alléluia. Donc c'est qu'on plaît et parce que c'est un des écalé que yo nyamie y a le Jésus y a le nyamie amen alléluia. Afi nyamie o chaola nsan o chaola nike c'est que on yunglo mon croissant on oui y a le Jésus-Christ. Yo, on le nyamien, yo le Jésus. On le Jésus, yo le nyamien. Yeah, et vous savez que ignosu, on le Satan. Avi, c'est si, on va faire Satan parti. Ne si, on va faire parti. On conseille que poisson et le mien, et le fangamnia, et sous poisson, et tout jouer. Et oui, il le collait. Satan sous. Le cas Satan, quand on vient, Satan, wanya collait et sous. Amen. On fait la casson sur nous. Ouais, et que nous, nous, que le collait, Satan soit. On peut fiter, par exemple, il n'y a pas de ça, nous, on peut tuer, mais on fait le coup, mais aller collait optimement. Il y a le cas jour. Now, là, wa fangamo, na mien, au parti. Il y a façon. Jésus-Christ au patio. Amen. Oku nyamie kana nyamie wa bo men nyamie mamu be o nyamie inu ke Bible say so. Nyamie mamu be o nyamie nu. On te ku tuni nyamie ojiri be ngro. Itiama eseke enya anangama ngwa. Anangama ngwa ne ke ngwa boti anangama. Ngwa bo olema bo bole. Bo olema avielie yo so ke anangama ngwanyo zetenge ngwankwole kun botima anangama botima ngwanso ovie yo so ke nyirene yo so ke enfenio yo ke enfer so bo so ke si fete oti ngwanvie c'est ngwanso ke ku juli obolibo oku ke ku ju ovie c'est ngwankwole bo ona bome bole wa be bole ye ngwansoim osuvie male
yo so ke anangama ngwanyo yo ebe ti constant ba ele si ele ni ke be boli ebo ke ku juli be unzalimi ke ku juli be wulimi ke ku juli natiri okumayi oku ke ku ju ma wu ingo te kwa seke ne anangama ngwanyo bo anangama ngwabo ne ke likirama abeme bo boli ke so oso vie manle yo so ke anangama ngwanyo mbagusuma mbolimbo oku ma avie ingo te seke nti anangama ngwanyo yo iboneka yo ikpakpa bo mbo ming enga etinyamie mamu e aboma ebo ya ke nyamie wa aboma ibo nyamie ole titi oti adudwa ole ti oti mandima kana nyamie wa jinglo wa yasie wa jilinge omamu bebe tinyamie mamu be onyamie num wa fanya fati kebe ti so be we nu on te go juli nyamie wa o fatake be wiye senga josi die wa fanga josi fati etima so Jésus des fois otike buwenga be wuli oni ele timakum yo le ke nyame ngo ti nyame bo ngolo i buekun aola nike yo kite lo ya ko bali be fa orali marinu okubo ngwanso botin anangama ngwan bo marinu moko wulu marinu oyeli moja oyeli croissant okunbe wuli kabe wi iwa fa ngo fa tilo je fa wuli yo ite Jésus o so ke Messi ite Jésus o so ke wen ite Jésus oti nyamenyo se ngele foi e wa fa ti o lo o ku te ku juli nyamie o elima esile ni be siri be jali o ku be wulié ale unke be wulié ke kwa sonu wa fa ngamo e fa tilo ke ti amende ni e kachiso ke ti ni e kachiso ke ti o te kudu ya eso amen yo ikusumai ke tanga te ke eti nyana ngama gwan yo le ke kana nyame wa bo membo e o nyame inu o te kudu li nyame kmusu ke be wiye amen e ke be wuliye mo e bali bo eti nyame den okun afanga e fa tilo la okun e kachiso etike etina eso ke etini eso ohun te kuduli unei wa wu unei wa kplo okun dikan o ti ko so ke kla bo ti ngwan wa enu wa o wa sesin nyame un lo hallelujah oh Satan e bi ta ke won nyame won le Jésus wọ́n lè rẹ̀ bọ̀bọ̀ wọ́n lè Satan Satan lié kana nyame wa yi me i Satan onumale amen kana nyame wa yi me e ole e o nyame nu elie etik bajale Satan oti a aussi kana nyame wa yi me e o nyame nu se rie onumale ke ku tuli nyame o ajidi Kenya me jiri yo ko so dijuman on te ko ju nyame tre o fa ji si pete no ora le lekun wa bi ra Satan bo Satan o sike se kwa ngo ti nyame wan o ti gbengbe tre se kwa ngo ti nyame wan I dan tre se kwa ngo ti nyame wan I timi tre I ti makana Satan wa nyame wa kuni ke okusenyame yatika hallelujah yo kebe tike fiwa isosu no nyame so to bli le ka sensu wan Jésus Christ o wa sensu wan wa fasan kun iya o fe anien o fa ore nu o su kan nyame den o fa kle o nyame den fa kle yi ke sa me ti be klanu be diakunjwe be onem bibebe ni be pon ni be so be la mianse nyame so ti blin asenswa o ti wo on kan bo be kan men de soim be fa sese be on ke be ti be jakundwem be fa sese be on be ti ni be kachi be ti be nya omie be ti be nya so afle be ti be dwedwe hallelujah on kan be ti so ni nyame kunban hoyi sansan on va klebe kun o kla fa ngamo je bo nyame fati façon a Jésus fati façon a Satan fati façon be fati e va kla fa Satan o bolibo
ya guardia no no fa klebe itiema nyamie ya sonu ole fanga ya sonu ole omie ya sonu ole safle ya sonu ole kole hallelujah oma obo atiri sankunse anie katianie mo abai ale omie ale timi ale krale oma chekuju nyamie ba wa fo Jésus idumanu hallelujah manyamie ukai na ka kpefua insosunu na me so to bli amen e bobo se de ke an koto bli ne sake nyamie osu esa asensu yo sango ebe yangamo yakenenle amen donc mais c'est bukbole na ewugbo esikejo kritikifua insosunu nyamie wajra asensu on kana wajra asensu kumai oduma oyisansa igirisu yo etisankun yanie inyosu anjipengbe yanie insansu nyamiawe ote alléluia sangre tianie ke vakansa sanke nowesa amen bokan de fakri bon de sonu efasisi un on kokan de so bloku du on Jésus be boyekun afi Jésus fait yanie o faule nu o mandanga ti efasisi un ndanga ti oyema enyamsukole ya so kole oni bingamlie on lalie kuma oyemakun okun ke sunya me kokun nyame kusuma wa fare bo nyame fati oyi no tike otikisu façon fa kanike wono le mi hallelujah ke gudu okan asonu azo ka tile okun awin azo oduma yi nu oba ke sanso wa fanga nyame fati wa fanga satan fati satan ikangoti satan ibongo boli satan ya viele wa weyi wa va me kuma façon bo fati o gbengbe ngati o dangati o bongo aboma o kwanga suwama o kun oyinu klio o ma se ka o len sere kumokun ba efwe asomekun tupakyen asomekun marabu asomekun aseusu asomekun o ko senye ka sunyamie asu ya kunjwanu o nyame na wose ka jo sa kwa ngoju esu epeleti o ku senye wanya vale ngwanu manyamie o kai manyamie kaisu je demande ça amen mesami anangama enyamie elo ase e oduma edan e kan voduma nglemolia e bali ye ndenga asusule andeti benna ye akankli ku nyamie elo asu andele bleng ndenga etidie benga betinde so on jame kuli rabisu ça fait so me jujue que ça pour sike i bobo ngole boti oti nyamie iwan i dan tratu pakei on jame kuli kebebo atike su krison kale jujue parce que i dan o trasatan o nyamie o nyasula fle anangama o komamu rabisu jambesi chidma mo so amen.